wabarakatuh. Pertanyaan pertama, lôn tuan tujukan kepada Abu di Blang Cruet. Yang menyangkut dengan akidah, yaitu masalah kalam la ilaha illallah. Keu nyoe Abu, na berbeda versi antara kalimat nafi dan isbat. La ilaha na nyang peugah tapeunafi nyan ateueh nama banmandum Tuhan. Maknanya, watée tapeuseubut ka keudeh bak Allah. Hanjeuet tapeunafi ma'bud bihaq. Karena meunyoe tapeunafi ma'bud bihaq, sigoe Islam, sigoe kafé, sigoe Islam. Nyan mohon penjelasan daripada Abu. Peue keuh lé geutanyoe, watée tameuratéb payah taniet, miseue peue taniet nyang ubek sigoe kafé dan sigoe Islam, meunyoe nyang tapeunafi nyan adalah ma'bud bihaq. Nyoe mohon penjelasan daripada Abu. Lôn tuan ci jaweueb beutôi kon bak jaweueb lôn tuan. Beutôi bak nyang beutôi nyan. Tuan ci jaweueb mantong. Nyang neutanyong lé Walid, apakah la ilaha bandum, nyan illa Allahu bandum, atau kiban? Di lôn tuan untuk bandum ngon ladôm takalon putra dalam. Dalam ilahun putra, meunyoe kira-kira dalam ilahun na saboh macam, teuka saboh macam, saboh macam habéh. Meunyoe dalam ilahun na dua macam, toh nyang babéh, toh nyang hana. Ya. Padum macam na dalam ilahun nangko? Padum macam nyang na dalam Allahu nangko? Sang nangko. Dalam ilahun na dua macam nangko. Dalam Allahu saboh macam. Pakon dua macam dalam ilahun? Karena beda lafai ilahun dengan lafai Allahu. Lafai ilahun isim nakirah geutanyoe beuet. Lafai ilahun, lafai kulli ureuëng mantek peugah. Lafai Allahu isim ma'rifah atau lafai juz'i nangko. Peue makna ilahun? Ma'budun bihaqqin. Walaupun Allahu ma'budun bihaqqin kon ata lagée mak idéh bunoe nangko. Meunyoe meunan, meunyoe Allah ilahun ma'budun bihaqqin makna, ada dakheun la ilaha la ma'buda bihaqqin. Meunyoe kira-kira habéh, ngon deungon jih, nol tinggai nyan. Ka jeuet keu kafé, sigoe kafé sigoe Islam. Memandang kepada kalimat isim nakirah di jih, la ilaha la ma'buda bihaqqin, makna hana isé. Teutap makna ilahun ma'budun bihaqqin. Cuma padit droe tamong nangko, padit droe tueng lé lafai. Kon lé huköm nangko, kon lé huköm, kon lé akai. Lé lafai padit droe tueng nangko. Undang-undang isim nakirah itueng ubena nangko. Asai nyang bék hana nangko. Nyang bék hana. Oh, ka le, le jeuet. Meunyoe na nangko. Meunyoe nan, mengingat lafai ilahun saboh lafai nyang kira-kira jeuet leubeh ma'bud bil haq meunurot jih. Meunurot jih, kon meunurot huköm, kon meunurot akai, kon meunurot sapeue. Meunyoe nan saboh nyang tahkok nyang leubeh daripada nyan itu ada kena jeuet na jih hana, teujalok nangko. Nyang ka pasti saboh, nyang leubeh bak nyan teujalok. Hai meunyoe na ka keudua jih. Meunyoe hana pakri tinggai saboh. Di lôn tuan toh nyang la, nyang teujalok nangko. Nyang teujalok nyang hana nangko. Nyang asli nyang jipeugah nyang hana nangko. Meunyoe nyang teujalok nyang hana, sama dengan nyang toh nyang taakui hana, nyang teujalok keu na. Na teujalok nidroe na laén, hana kan akon teujalok bak ureuëng lôn tuan peugah, teujalok bak lafai sakai nangko. Meunyoe meunan tacok keusimpulan pakri, jangankan tahkok na dua Tuhan, meusang-sang na hanjeuet. Nyang toh nyang la, nyang sang-sang na. Bak soe sang-sang na, kon bak ureuëng. Bak soe sang-sang na, bak lafai. Nyoe keuh teupeugah teuk dalam peuet boh surah La Ilaha, juz'i, juz'i, kulli, kulli, juz'i, kulli, kulli, juz'i, lam peuet boh lhée total salah, saboh tikhan salah. Tikhan beutôi nangko. Toh nyang beutôi, hanjeuet mandum, mandum. Hanjeuet ladôm, ladôm. Hanjeuet ladôm, mandum. Hanjeuet mandum, ladôm. Ya, hanjeuet. Nyang jeuet padum cit, ya kira-kira. Hinoe hana habéh mandum, hideh habéh mandum nangko. Maah, hana siap, hana siap, hana siap Walid. Kadang-kadang nyan hana muphom, lam siminét beumuphom nyan takalon tagah item nangko. Meunyo geutanyoe beuet mumang tabacut, nyan hana beuet, leubeh lom mumang balek kan? Arti makna jih, bék la ilaha nyang toh nyang neupeuhana, nyoe nyang bék. Toh nyang neupeuna. Tulisan nyang neupeugah lé almarhum Abuya ka meunan. Sigoe nafi, sigoe isbat, ka meunan beugah Abuya. Nyan keuh tulisan Abuya nyan keuh. Nyoe nam nyoe sigoe nafi, abéh mandum, la ma'buda bihaqqin, nyang asli abéh. Sama dengan hana iman. Até ka hana lé iman deungon la ilaha, ngon illa Allahu, ureuëng nyang ka luwa Islam, item waw nyan keuh. Pane waw ngon illa Allahu, ngon waw ngon asyhadu nyan keuh. Bék pikée sigoe kafé, sigoe Islam, berarti apa krim? Sigoe ka kafé, sigoe teuk Islam, nyoe teuteb kheun asyhadu, berarti waw nyan keuh. Nyoe nyan keuh cuman makna la ilaha illallah. Itulah nyang lagée nyan. Nyang sang-sang na leubeh nibak sidroe nyan hana. Pakon keu jeuet nyan nyang hana? Karena nyan memang nyang hana nyan keuh. Sedangkan nyang ma'bud bil haq nyang asli, nyoe hana itamong dalam la. Tabuktikan nyang bahwa nyan hana itamong dalam la, ngon takheun illa Allahu, jih keuh ho deuh kheun. Nyan meunyoe teutroh keunan. Meunyoe bak geutanyoe buet dalam kitab jameun, sama dengan jih istisna. Istisna ikhraju syai'in laulahu ladakhala fil alam. Nah, sama dengan itulah istisna. Undang-undang istisna bék habéh mustasna minhu. Jadi tawoe lam Kailani, lam Arab lagée nyan, tawoe lam nyoe pih sang meunan ka lôn tuan aku. Tapi meunyoe bici kira-kira nyan, selesai. Abi, abi, ni komentar saya ni. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.